If our food and our water sources dry up, we are screwed. Te oranga o te tangata, he whenua, he oneone, he wai Māori. E tautoko ana te kaupapa here hou a Te Pāti Kākāriki, ngā awa me te moana, engari ehara i te hī ika kume i te takere o te moana. The Green Party's policy package, Drink, Swim, Fish, will reverse the commercial assault on our rivers, lakes and oceans and ensure abundance for all of us. Nō tēnei rangi i whakarewahia e Te Pāti Kākāriki tā rātou kaupapa here hou, arā ko Drink, Swim, Fish, ki te whare o Wheke, Rapaki Marae. E ai ki a Marama Davidson, e 100,000 ngā tāngata e pāngia ana e te māuiuitanga nā te kore haumaru o te wai. Ko tētahi o ngā tino takahi, pērā ki te te whakaiti o ngā ture kaitiaki ki te whakamana i te mauri o te wai. Pērā ki ngā moana ai, pērā ki ngā awa hoki. Me te tuku atu o ngā whenua conservation, ngā whenua taonga, ō rātou hiahia ki te tuku atu ngā whenua taonga, ō rātou hiahia ki te huaki ngā whenua taonga ki ngā kaporeihana hoki. Ko ērā tētahi, ētahi o ngā tino takihi o te Nahinara ki te taiao. Our wai has always looked after us, it's time we respond with aroha. Ko tā Davidson, e whakaae ana ia ki tā rātou kaupapa here he mahere ki te whakatika i ngā take taiao o tēnei wā. Our Green Party water policy will set standards to prioritise safe drinking water and the health of our rivers, lakes and aquifers, including lowering the nitrate limit for drinking water. We will phase out synthetic nitrogen fertiliser and have fewer cows to improve the health of rivers and drinking water quality. And we will phase out destructive fishing methods, including bottom trawling on seamounts, set netting and dredging. Hākoa ngā standards o te ao, ko ngā standards mō ngā mokopuna te mea nui. Mēnā pai ki te inu, mēnā pai ki te kaukau, ko tērā ngā wāriu o Aotearoa, ko tērā ngā wāriu o ngā hapori, o ngā mana whenua hapū iwi hoki. Kua whakarewaina tēnei kaupapa here e te Pāti Kākāriki i muri mai i ētahi atu kaupapa here kua puta. Mēnā ka whai wāhi te Pāti Kākāriki ki te kāwanatanga, ka uru tēnei kaupapa here ki te hōtaka ture a te kāwanatanga. Horakairangi Nicholas, Tahu News. Ko te reo te take.